En este momento, mi misión es la que daros la bienvenida brevemente y cederle la palabra al alcalde de Montejaque, Diego Sánchez, que es la entidad, el Ayuntamiento de Montejaque, que de manera decidida apuesta por la celebración de este festival, y aquí estamos por tercer año. Entonces, luego os comentaré algunas más cosas, pero ahora damos la palabra a Diego Sánchez. Buenos días. Bueno, buenos días. Buenos días a todos. Muchísimas gracias por vuestra asistencia. Bienvenido José Antonio Víquez, delegado de la Junta de Andalucía de Medio Ambiente. Mari Carmen Martínez, diputada de la Serranía. Alcalde de Benojá, representante también del Ayuntamiento de Cortes. Director de la OCA, Juan Luis Muñoz. Representantes también del partido en Málaga, Carlos y familia. En fin, bienvenidos todos, muchísimas gracias. Y bueno, estamos aquí un año más, el tercer encuentro del BER Festival, que se celebra en Montejaque durante los días 17, 18 y 19. Y bueno, para mí es un honor pues daros la bienvenida, como he dicho antes, a esta tercera edición del Andalucía BER Festival, un evento que ya se ha consolidado, es una cita ya imprescindible para los amantes de la naturaleza y de la ornitología. Permitidme, en primer lugar, que ya lo he saludado a todos, decir que este evento no se puede celebrar sin la colaboración de todo el personal del Ayuntamiento, de todas las personas que desinteresadamente pues, ponen su granito de arena para que todo salga como tiene que ser al 100%. Muchísimas gracias también a la Policía Local, a la Guardia Civil, porque también ellos ponen su granito de arena, como decía. Quiero también expresar mi más sincero agradecimiento a la excelentísima Diputación de Málaga por su colaboración, un respaldo económico y su apoyo constante que nos permite dar visibilidad a iniciativas tan relevantes como esta jornada, que ya, como he dicho, celebramos durante el día 17, 18 y 19. De igual forma, lo que he dicho antes de los operarios es fundamental, y para Montejaque es un verdadero orgullo acoger un evento de estas características, que no solo pone en valor la riqueza natural de nuestro entorno, sino que también refuerza nuestra apuesta por un turismo sostenible, respetuoso con el medio ambiente y comprometido con el conocimiento y la conservación de nuestro patrimonio natural. No podemos olvidar que nos encontramos en pleno Parque Natural Sierra de Grazalema, un enclave privilegiado de enorme valor ecológico, reconocido por su extraordinaria biodiversidad y especialmente por su importancia para el avistamiento de aves. Tengo que hacer un agradecimiento también a Rafael Orozco, de la parte de Medio Ambiente de Ronda, que está siempre con nosotros y que nos apoya en cualquier evento como este. Durante estos días contaremos con la presencia de numerosos profesionales y aficionados a la ornitología, que compartirán su experiencia a través de un programa variado y atractivo, ponencias especializadas, talleres formativos, excursiones guiadas, actividades de avistamiento, demostraciones de arellamiento científico y un concurso de fotografía de aves que este año ha superado las 2.000 imágenes, con premios para los ganadores muy, muy importantes. Un concurso que sin duda contribuirá a acercar este apasionante mundo tanto a expertos como a quienes se inician en esta afición. Hemos querido además que este sea un evento abierto y accesible, con actividades dirigidas a todos los públicos, incluyendo propuestas específicas para los más pequeños, fomentando desde edades tempranas el respeto y el amor por la naturaleza.
Asimismo, el festival contará con una zona expositiva con stand de productos naturales y tradicionales de la serranía, con jabones ecológicos, artesanía en cuero, productos locales y otras iniciativas que reflejan la identidad y el saber hacer de nuestra tierra. Este tipo de encuentros representa también una gran oportunidad para dinamizar la economía local, dar a conocer Montejaque y la serranía de Ronda y seguir consolidándonos como un destino de referencia en turismo de naturaleza. No quiero extenderme demasiado. Próximamente le daremos la palabra a José Antonio Víquez, delegado de la Junta de Andalucía, pero para finalizar les invito a todos, vecinos y visitantes, a que nos acompañen durante este fin de semana y disfruten de todo lo que hemos preparado con tanta ilusión. Y, por supuesto, les animamos a que regresen en cualquier otra época del año para descubrir todo lo que Montejaque tiene que ofrecer. Muchísimas gracias y José Antonio Víquez tiene la palabra. Muy buenos días. Muchas gracias, Diego, por invitar a la Consejería de Sostenibilidad y Medio Ambiente a esta tercera edición del Bird Festival, que bueno, hemos acudido a las 3 y vendremos encantados, porque que sea en Montejaque pues no es casualidad. Quiero también saludar a mi compañera Mari Carmen, diputada provincial, a concejal de Cortes, creo que estaba Guillermo por aquí, el alcalde de Benaoján, allí. Y bueno, que por cierto hemos empezado hoy la obra en Benaoján, de esta infausta lluvia que hemos tenido desde octubre hasta principio de febrero. Este tren de borrasca y bueno, que estamos plagados de obras en la serranía de Ronda, porque por desgracia estas obras de emergencia las hemos tenido que acometer ante los graves destrozos en Cortes de la Frontera igualmente. Entonces es un año un tanto especial. Y también me gustaría saludar a Alfredo como presentador de esta jornada, una parte muy importante también de este festival, y como digo, vengo aquí por tercera vez en esta tercera edición y lo hago pues encantadísimo de estar aquí. Como decía anteriormente, no es casualidad que sea Montejaque el municipio que acoge una jornada sobre birding, ¿no? Desde luego que no. Es uno de los puntales en la provincia de Málaga, de Andalucía, en el ámbito de la ornitología y la observación y avistamiento de aves. Ya que el territorio que nos acoge principalmente y presenta un carácter extraordinario y por una riqueza singular en todos los hábitats relacionados con las aves, así como una gran diversidad de comunidades y especies de aves que alberga. No en vano, la Sierra de Grazalema, el Parque Natural de la Sierra de Grazalema, de la cual Málaga tiene una parte importante, está declarada como ZEPA, que es Zona Especial de Protección de Aves. Entre los que vamos a destacar pues, el vencejo real, roquero solitario y rojo, así como grandes rapaces como las colonias que tenemos de buitre leonado, tenemos 7 parejas de alimoche, águilas perdiceras o águila real. Asimismo, este espacio natural presenta grandísimos atributos de enorme interés ornitológico y es un enclave estratégico en la migración y en el movimiento para las aves en los procesos pre- y postnupciales. Estos cielos acogen un impresionante espectáculo de grandes bandos de rapaces y aves de grandísimo tamaño, así como la presencia de paseriformes que podemos considerar como raros, procedentes del continente africano y que se dirigen pues, hacia el norte de Europa o regresan a su área después de la invernada.
Como digo, es un entorno con un grandísimo valor, pero los municipios que están en este territorio, con una grandísima belleza, en concreto nos encontramos hoy en Montejaque, con muchísimas manifestaciones culturales, una reconocida gastronomía y artesanía, un entorno natural montañoso que también es fascinante, y la parte subterránea. Por cierto, alcalde, el Sendero del Hundidero está listo para inaugurar cuando quieran, así que yo encantado me vendré por aquí cuando usted diga. Y para terminar, pues decir que desde la Consejería de Sostenibilidad y Medio Ambiente nos unimos a esta iniciativa y participamos, bueno, pequeño stand del Parque Natural de la Sierra de Grazalema y con la marca de Parque Natural de Andalucía aquí hoy en Montejaque. Con todo ello, de forma modesta, pero contribuimos a este magnífico festival que se está consolidando en el panorama ornitológico y que ofrece conferencias, talleres, actividades diversas y concursos, y que confiamos que todos podáis disfrutar plenamente durante el fin de semana, al tiempo que descubren y se recrean los valores naturales, culturales y humanos de esta tierra y nos da tan amablemente pues esta parte de la serranía, este precioso municipio como es Montejaque. Muchísimas gracias. Cedo la palabra a la diputada provincial Mari Carmen Martínez. Bueno, muy buenos días a todos. Estoy súper bien rodeada. Mi alcalde de Montejaque, Diego, mi compañero José Antonio Vique y todos los presentes aquí, colaboradores, familias y asistentes, alcaldes, concejales. Pues bueno, creo que lo mejor de Montejaque, lo mejor de la serranía de Ronda. Para mí es un orgullo hoy estar aquí presentando la tercera edición de Andalucía Bird Festival, una iniciativa que ejemplifica perfectamente el modelo que estamos impulsando desde la Diputación de Málaga. Un modelo que apuesta por el equilibrio en desarrollo y conservación, por generar oportunidades en el interior y convertir nuestro patrimonio natural en un motor de progreso, empleo y fijación de población. Quiero felicitar al Ayuntamiento de Montejaque, a su equipo de gobierno y a todos los organizadores, porque este festival no surge de la casualidad. Es un resultado en la estrategia clara en el que se pretende crecer en el territorio, en sus recursos y en la capacidad de atraer actividad y turismo de calidad. Por eso, desde la Diputación de Málaga no solo acompañamos, sino que impulsamos políticas activas de promoción de turismo de naturaleza, como es como Bird in Málaga, como es el Andalucía Bird Festival o la Gran Senda de Málaga, que hoy son herramientas consolidadas para posicionar nuestra provincia a nivel nacional e internacional. Este festival encaja plenamente en esta estrategia y no hablamos solamente de aves, hablamos de biodiversidad, de sostenibilidad, pero también de economía local, de oportunidades para autónomos, de oportunidades para empresas turísticas y pequeños negocios. Porque el turismo de naturaleza no es una moda, es una realidad creciente y en Málaga tenemos el posicionamiento y el privilegio para liderarlo. Además, lo hacemos en un contexto especialmente significativo este año, con el 40 aniversario de la Sierra de Grazalema, un espacio natural de referencia que demuestra que la conservación y el desarrollo pueden ir de la mano cuando la planificación, el compromiso institucional y la colaboración se unen. Quiero destacar también el papel de la Diputación, no solo como apoyo institucional, sino como agente activo en la divulgación y protección del patrimonio natural, acercando ese conocimiento a la ciudadanía a través de publicaciones, actividades y espacios como el que hoy vamos a ver aquí. Hoy Montejaque se convierte en un punto de encuentro de expertos, de aficionados y de familia, pero sobre todo se convierte en un ejemplo de cómo los municipios pueden liderar iniciativas con un impacto total y real en su desarrollo. Y es precisamente
y ese precisamente es nuestro objetivo, que cada pueblo de la provincia de Málaga tenga las herramientas, las oportunidades y el respaldo para crecer desde su propia identidad. Enhorabuena a Montejaque, enhorabuena a todos los que hacéis posible este festival y estoy convencida de que esta tercera edición va a ser un éxito y va a ser el punto de inflexión para consolidarlo como uno de los mejores festivales, sino tanto provincial, sino también nacional e internacional, y que a partir de ahora se consolidará como referente en nuestra comarca y en nuestra provincia. Así que enhorabuena a todos y a disfrutar de estos días y a, pues bueno, invitar a todo el mundo a que pase por los stands, que lo visiten, que lo vean, que disfruten, que conozcan, porque es parte y señal identidad de Montejaque. Enhorabuena a todos. Bueno, pues poco más que decir de lo que se ha dicho hasta ahora. Muchas gracias, Ayuntamiento, muchas gracias, Junta de Andalucía, muchas gracias, Ayuntamiento de Montejaque, Junta de Andalucía, Diputación de Málaga. Esto va cogiendo ritmo. Estamos aquí por tercer año consecutivo, más o menos el tercer fin de semana del mes de abril, y ya, autoridades, les hablo, hablamos ya del cuarto, ¿verdad? Hablamos del cuarto. El año que viene, por estas fechas, celebraremos cuarta edición del Andalucía Bird Festival. Han asentido, hay público, se está grabando, entonces... La verdad es que festival, cuando busqué la palabra en el diccionario, festival dice el diccionario más o menos que es un conjunto de actividades relacionadas con una temática concreta que potencian el encuentro y el hecho de que la gente lo pase bien. Entonces, eso es esto, es un encuentro en el que lo que pretendemos es que pasemos un fin de semana estupendo y que desde que nos vayamos ya tengamos ganas de venir al cuarto. Entonces, esto nace de la idea de tres señores, hay un par de ellos, no, están los tres por aquí, Juan Luis Muñoz, Ángel Martínez y Peter Jones, que después de una salida de campo en los llanos de Líbara estaban viendo pájaros y dijeron, oye, esto es una maravilla, aquí hay que hacer algo. Entonces, yo imagino que se habrían tomado unas cervecitas y al calor del pajareo y con las cervecitas, pues nada, se pusieron en marcha, fueron a visitar al ayuntamiento, que rápidamente lo vio, y un poco más adelante, pues es donde entro yo en juego y me encargan que se organice esto. Yo soy la cabeza visible, pero detrás de esto hay mucha gente. Está esas tres personas que he nombrado, todo el equipo de gobierno de Montejaque, que desde primera hora de la mañana y hasta última hora de la noche están ahí ellos remangados y además dirigiendo a todo el personal del ayuntamiento, servicios operativos de limpieza, planes de empleo, etcétera, en fin, todo el mundo está involucrado. Antonio, saluda. Y mucha más gente. Y el festival, en definitiva, lo hacemos entre todos, porque esto no es posible sin los que participáis, y me refiero ahora a la gente de los stands, a los ponentes y, por supuesto, a los visitantes. Esta mañana creo que he hecho 3 entrevistas de radio, ya la última no me acuerdo con qué radio era, y me pedían una cifra. Digo, yo qué sé, ¿cuánta gente va a venir? Digo, pues... Y he lanzado una cifra, ojalá y lleguemos, no lo sé. Yo me he aventurado a decir que espero que este año tengamos 2.000 visitantes en el festival. Todos serán bienvenidos. Este es el acto de apertura oficial, pero el festival ha empezado esta mañana. El festival ha empezado esta mañana con los 200 niños de los colegios de Montejaque y Benoján, que han estado por ahí anillando pájaros, han estado por ahí teniendo una actividad lúdica de cuentacuentos, el cuento de la bubilla Emilia y sus amigas o algo así. Y bueno, la verdad es que es clave, es fundamental la participación de la gente más joven y sobre todo de los niños. Ellos son a quienes tenemos que concienciar para que cuiden de esto. Esto que tenemos aquí, el Parque Natural de la Sierra de Grazalema, que ahora hace 40 años, ahora se celebran 40 años desde que se declaró como parque, pero que es un territorio magnífico, que forma parte también de la Reserva de la Biosfera y, desde luego, entre todos, a todos nos corresponde cuidarla para que los que vengan detrás puedan disfrutar de la maravilla que nosotros disfrutamos.
definitiva, el festival yo creo que ya lo decían, se está consolidando y se ha convertido en una cita ineludible para los amantes de las aves y para los amantes de la naturaleza. Depende con quién te compares, pero yo me quiero comparar con nosotros mismos, con hace 3 años. Entonces, vamos evolucionando. El año pasado dimos un salto cualitativo y yo creo que este año seguimos en la brecha, seguimos haciendo cosas importantes y con ganas ya de empezar a trabajar en el cuarto. Dicho esto, yo lo que quiero desearos es que disfrutéis, que habléis unos con otros, que atendáis a las ponencias, que todas son muy interesantes, que disfrutéis de las actividades que se han programado, talleres para todas las edades, que salgáis al campo para ver aves, que os apuntéis al anillamiento, que os va a sorprender, sin duda, y en definitiva que paséis un fin de semana estupendo. Hemos previsto un par de cosas para fomentar la parte lúdica. Una de esas cosas es el festival, que está abierto desde ya. Cada hora que la carpa esté abierta estará el bar abierto y os animo a que interactuéis unos con otros. Y después también, mañana por la noche, y como novedad este año, pues vamos a tener un concierto. Un concierto, lo hemos llamado el concierto de la plaza, porque es un concierto de la plaza. Entonces, Andrés González, que es un cantante muy peculiar, pues amenizará la velada, la noche. Competimos con la final de la Copa del Rey, pero bueno, lo cortés no quita lo valiente, ¿no? Yo creo que echaremos ahí un buen rato y nos tomaremos un lo que sea y seguro que lo pasamos bien. Y ya está, yo me enrollo mucho, lo que me conocéis, yo creo que ya está todo dicho y mi deseo es ese, que disfrutéis. Ponía en el programa que en este momento de apertura oficial íbamos a presentar los 2 primeros premios del concurso de fotografía. Por aquí hay varios miembros del jurado. Está Juan Martín de Salarte, está Peter Jones, está Juan Luis Muñoz y también está el personal del ayuntamiento que han formado parte del jurado con otras personas que no están, a lo mejor me dejo a alguien, que no están aquí ahora pero que vendrán luego. 2020 fotos. 165 participantes, una expectación a nivel en el mundillo de la fotografía impresionante. Cuando llamaba al primer premio y al segundo, pero sobre todo al primero, que vendrá después, a mediodía estará por aquí, este hombre es de Sevilla, y a partir de me dijo que llegaría sobre las 2. Pues me decían que veían que había dado esto un salto cualitativo. Han seleccionado 50 fotos, podría haber habido otras 150 fotos más, y la verdad es que desde ya os invito a que las contempléis, a que las disfrutéis y a que las votéis. Ha elegido el jurado las 2 primeras, pero la tercera es a criterio del público. Hay unas papeletas por ahí por los stands, por favor, poner el número de la que más os guste. Y vamos a presentar ya el segundo premio del tercer concurso de fotografía Andalucía Bird Festival, que es esa foto del torcecuello comiendo, que ha sido realizada por David García. David García es un fotógrafo de León, entonces es una maravilla de foto y cuando la veáis en la exposición veréis que es la caña, es el contraste, la similitud, la verdad es que es una maravilla. Y bueno, y el primer premio, que es este alzacolas en viñedo, que yo creo que es una foto preciosa, también la otra. Entonces, el alzacolas es una especie que, como bien apuntaban los miembros del jurado, no está en su mejor momento, que necesita del empujoncito que en definitiva necesitan todas las aves, y en un viñedo, aquí en la Serranía de Ronda, esa foto a lo mejor no es la Serranía de Ronda, no se puede saber, pero el tema de las bodegas es algo importante. Entonces, qué bien traída, ¿no?, esta foto, la calidad es tremenda y el motivo espectacular. Yo pediría un fuerte aplauso para los ganadores de esa foto. Y ahora ya la idea es que después las marcaremos en la exposición cuando hagamos el paseo por la feria. Y nada, y ya pasamos al siguiente tema, y con esto yo ya termino, y es que el festival lleva 3 ediciones, pero esta es la segunda edición, empezamos el año pasado, a otorgar el premio Andalucía Bird Festival. Es un premio que se otorga a personas o entidades de reconocido prestigio y que han venido desarrollando su tarea en los últimos años
en favor de la conservación de las aves. El año pasado lo otorgamos a Peter Jones, después de 25 años, era necesario reconocerle su esfuerzo, y este año pues damos el premio a un colectivo, es el Grupo Ornitológico Tumbabuey. Un fuerte aplauso. El Grupo Ornitológico Tumbabuey lleva ya 15 años funcionando, si no me equivoco. Es un grupo de amantes de las aves que, preocupados por la conservación de las mismas y de sus hábitats, viene trabajando de manera ininterrumpida a lo largo de ese año. De estos 15 años. Trabajan fundamentalmente con 3 especies, como son el aguilucho cenizo, el cernícalo primilla y el gorrión subsahariano, ¿no? Escribiano sahariano, perdón. Yo entiendo de eventos de pájaros, me cuesta, pero voy entendiendo. Entonces, están haciendo una labor fundamental, están centrados fundamentalmente en la comarca de Las Andas, en la provincia de Cádiz, aunque cada vez se van extendiendo un poco más. Y bueno, yo creo que es justo reconocer el trabajo que están haciendo. Y bueno, este premio pues está dotado con 1.000 euros que serán destinados a las labores que ellos realizan. En este caso, al igual que el año pasado, el premio lo patrocina Nature Tours Andalucía, que es mi empresa. Es la manera que yo creo que es correcta de devolver un poco lo que todo esto a mí me genera. Entonces, estoy encantado de patrocinar esta segunda edición, pero también lo dejo caer. Si para la tercera hay alguien que quiere patrocinar, pues a lo mejor podemos dar para la cuarta, a lo mejor podemos dar un premio más grande. Ya sin más, y no me quiero extender más, voy a dar la palabra a Pablo Ortega, presidente del Grupo Ornitológico Tumbabuey. Por favor, Pablo, sube a recoger el premio. El premio lleva la dotación también detrás. Bueno, buenos días o buenas tardes ya. Desde el nombre de Tumbabuey, agradecer sinceramente este premio y la valoración que se ha hecho de nuestro trabajo. Como bien ha dicho Alfredo, somos un grupo de personas que llevamos 15 años trabajando con el medio natural y en concreto con la protección de las aves, y principalmente nuestro trabajo está desempeñado por un grupo de personas que son totalmente voluntarias, que le echa pasión, cariño y compromiso a todos los proyectos que estamos realizando, y que también son llevados a cabo gracias a instituciones, empresas y colaboradores que nos patrocinan los proyectos. Una de ellas es la Andalucía Bird Society, desde hace muchos años, con la cual estamos muy en contacto y tenemos muchísima amistad. Vale, agradecer nuevamente este premio, decir simplemente que, aparte de sentirnos honrados con él, pues nos afianza también incluso en el compromiso que la asociación tiene por la protección de la biodiversidad y de los ecosistemas que todos compartimos. Alfredo ha hecho un hincapié en algo muy importante y que quisiera también decir aquí, y es darle la razón. Cuando todo esto debemos ir pensando en las futuras generaciones. Es decir, no vale que esto se nos quede aquí y que todo el trabajo que se está realizando sea entendido y comprendido por las pequeñas generaciones o por los pequeños de las próximas generaciones, que son el futuro de que la naturaleza siga adelante. Simplemente terminar dando nuevamente las gracias al jurado, tanto por valorar, visualizar y se refiere en pocas palabras en creer en el trabajo que estamos realizando. Y nada más. Muchísimas gracias.